Ɣɔn bï wɔ ke bäny kënë yic, wɔ ke raan 22. Within, raan yen ë muk legal da, cɔl Col Jɔŋ Liɛɛt, ë Maulana, just graduated, ku nɔŋ nïn, ku jiël nïn. Aliɛm ɛn week, buk ke honored. Jakë nyuc piny. Buk lɔ jamda yic, our brother Daniel Magondeng, en a guest of honor for our day. Our uncle, Gerald Jong Arrington, ken our community elder today. General Leng Chengin Ater, ke patron of the day. Wɔ nɔŋ raan yen cï bɛ̈n nyin, Bor County, Deputy Chairperson, on behalf of Chairperson Akur Ayuniko. Wɔ nɔŋ colleagues ke, because wɔ nɔŋ counties kɔ̈k atɔ̈ në wɔ yic. Bäny ke payam në Kɔdir, bäny ke payam, ke youth, bäny kuɔn ke community section da, youth, ku jɔl awarica, bäny yen bɔ̈ thïn, däman yen cɔl Aluŋ Mayɔm Niɔp, ku jɔl Amärcia, Wät amɛthcä, wek ca kek loor në rin ke Baidït. Këdiɛ̈n yen bɛ̈n jam gɔl, alɛɛc, yen ka bä lueel, na wël. Kɔc bä ke leec, aa mïth ke Baidït. Mïth ke Baidït ke shabab, run ke rou, ku nyuth man jiɛɛm wɔk cï lɔ wäär, yen ke gɛm ke kɛn bänydɛn. Ee blessing dït lɔi. Aca kan bɛ̈n lööm, kë lɛc ɛn kek. Alɛc dït arëët ë 70%. Ku jal lueel kë bï jal bɛ bɛ̈n, maybe abï ya 10 or 20 or 30. Acï bɛ looi ëbɛ̈n a 20. Aya nɔŋ 90. Abɛ̈n kɔc kënë ɛn de bäny diɛc, run ke rou almost run ke 3. Acïn kë wär en. Ku Nhialic aba ya lɔ̈ŋ, bï ya tɔ̈ kenë week, aguɔ bï ya tɔ̈ kenë week ba pïïr, ku ba pïïr, aguɔ kë cït kënë ba cool në ruɔ̈n kɔ̈k. Këdiɛ̈n number 2. Ee la na dɔn la mɛn bäny wɔn team diɛ̈, anɔŋ ka ke cuk ke lueel wek kɔckuɔ. Because ë dik bï ya nyic la na dɛ nɔŋ raan tɔ̈ɔ̈n luɔi en campaign. Team diɛ̈ ku ɛn nɔŋ ka ke cuk ke lueel buk ke luɔi Baidït. Ka ɣɔn ka ke anɔŋ yic ka cuk ke looi, anɔŋ yic ka kën ku ke looi. Reason nɔŋ ka cuk ke looi, ee because aa ka ke cuk ke lueel buk ke looi ku yök resources looi wɔ ke ku energy, ku jɔl a time ë dhaman kën kënë. Ka kën ke bɛ looi, abɛ̈n tem roor, because anɔŋ kɔ̈k riir kɔ̈k cï wɔk bɛ̈n yök, ka ke kïn kek nhïm ɣɔn lööm wɔ bäny. Ba ë ka, na jɔt bäny man lööm ya Luŋ Mayɔm Niɔp en kenë team de, ka cï ke plan man ke bï ke looi, ku ka nɔŋ ka kuc keek, abï bɛ̈n nhiäk kööl ku abï lɔ ke ŋɔ̈ɔ̈k. Abɛ̈n jɔt në ka wën cï ke plan nei, ku yïn cïn në choice, because ë kë cï baai acï yök. Anyucku keek, anyic jiëët ɛn kuɔk ke, acie ka lëu buk ke bɛ̈n kueen, anɔŋ yic kärac, ku kërac acie dhuɔ̈k piny tëwën. Adhaman abï jɔr, agut cï kën kënë, we paanda, akɔɔr ba lɔ̈ŋ ë Baidït. Kë cït kë loiku, aloiku, ku wɔ nɔŋ nääk. Acï them bï bɛ riääk, but acuk jal lueel ke wɔ Baidït, acïn kööl den cuk nyic bï ka kuɔt dik. So, ë kaam thiin kënë, dhiɛɛuku, ku loiku. Anyicku wadhiɛ, ë rɔt them, mina, wɔk ka suppose buk bäny buk kan gam. But akï rɔt bɛ̈n lëu, because ë ka, ë bï ka käth. Ee kë tɔ̈ kën kënë. Këdiɛ̈n number 3, abï lɔ nɔŋ wän Math Aluŋ Manyɔk Niɔp, kënë teamde. Yïn Aluɔŋ, yïn cï Baidït ee yïn blessed. Ee këdï la wai. Ee miɛt piɔ̈ndït, ku alɛɛc ɛn yïn, wën ë teamdu. Nhialic duɔ̈n ee wek kuany, because ee opportunity arilic, ee ya raan tök yen ke lɔ thïn run ke rou. Kɔc kɔ̈k thöŋ kën yïn atɔ̈, akën ke yök. Anɔŋ raan dɛ̈ rɛ̈ɛ̈r bï thou ke kën yök. So kën kën alɛɛc, leec yïn Shabab Baidït, because yïn Nhialic bï gam yïn, ee ke yïn, yïn piɔ̈u miɛt. Alɛɛc number 1. Këdiɛ̈n number 2. Ŋɛr, këdiɛ̈n ë point, on the same point. Bɛ̈ny Aluɔŋ, wäär acïn raandun nɔŋ mushkila kën yïn. Yïn ë cï kɔc kɔ̈k ke cï nyic guɔ̈u. But macakilat ku agɔl, min wäär löm yïn bäny. Expect anything. Yïn bï ya ruëëny, ku yen ke bäny ëkën. Yïn bï ya peth, ka kɛn ke kan piŋ, ku yen ke bäny ëkën kënë. Yïn bï ya dek, ku yen ke bäny ëkën. Yïn bï lueel, acïn kë cï bï lɛ̈k yïn. Na bä ke lööm, bïn ke piŋ nhial, ɣɔn piac ɛn ke piŋ ɛn cï lui tense. Na lɔ kɔc bɛ̈n, ba piɛth arëtic. Na lɔ kɔc dït bɛ̈n nɔn, ku yïk ɛn yɔ̈ɔ̈k, ku luel abï riɔm, ke luɛl ɛn cï ŋɛk lar. Ke ka luel ala tïŋ ë dek, ka la tɛ̈ɛ̈n ëlä. Ka luel, okay, ke yen yï lar, cïn kë cï wek kɛ̈k. Ee këdun, ee këden tɔ̈ kën yïn, yen ka lɛ̈r ke yïn. Cïn tɔŋ, ku acïn ŋö. So, wa yï piɔ̈u piny yen ke bäny ëkën. Aca bï guum ruɔ̈n. Kɛn miɔl. Ɛn ɣöök, a luel no. Kën kën adhiaŋ a personal. A lɔ ruɔ̈n lɔ, yïn Aluɔŋ, ka ca bɛ̈n nyic ë normal. Because na ca jäl, ŋɛk cï raan dun bɛ̈n jam kën yïn. Ku kɔc ca lar, ku yök raan nïn cääric, ë ka muɔth thïn. So yïn nɔm ja riɛɛr, yöŋ wäär, cï ŋɛk wäär lɛ̈t ɛn këde yöŋ de cïn ɛn bɛ̈n a muɔth. Acan ɛn bɛ̈n tïŋ, acie intentional. Aya ka cï bɛ̈n ë dhaman kënë, yen ka yï ŋɛk anger de ye level on you, and ka cïn kë yï looi about it. Ë ba lɔ tueŋ, ba convince, looi kë piɛth ku lɔ tueŋ. Dɛ diɛn dɛ ba lueel ke Baidït ë paan piɛth. Yïn Aluɔŋ. An kɔɔr ba honest. Baidït ë paan piɛth. Aman yen ë lueel ku rɔŋ ke, anɔŋ kaŋ ya piŋ ɣɔn ku lueel abɔɔr a jam ku lueel akɔn kɔ̈ɔ̈c. Kɔn kɔ̈ɔ̈c ŋɛ. Acie tëde yen tɔ̈ yen thïn, atɔ̈ Baidït. Yen ke tëdït yen thïn. Ana nɔŋ kë cï bɛ̈n, anɔŋ kë cï bɛ̈n, yïn diɛɛr, ayï lueel man cï kënë rɔt looi, le kɔc abï röt nɔ̈k. But kɔn kɔc, nɔŋ kɔc dït kuɔn kakë, lecku kek. Nɔŋ ca bamdɛ, röth thii kɔ̈k, senior youth, lecku kek. Ayï raan ke tak, ana ŋic en ler ku lueel ŋö cï rɔt looi kënë ke ye lɛ ŋɛ kënë looi lɛ, ka lueel okay. Ye kën kën, an bï jam wɔ në kɔc mukthulin. After 2 days, nia ka lɔ yiu yen ë dhuɔ̈m piny. Ee kën kën aya lueel acï tɔ̈ ë bɛ̈i kɔ̈k yiic. Cï tɔ̈ counties kɔ̈k yiic, cï tɔ̈ payam kɔ̈k yiic. Aca yök Baidït. Ee kën kën an jam ku luɛl, töŋ ka ba ke enjoy. De number 2 tɔ̈ kën kɔ̈k Baidït, ë la na de acie lu interfere kën leadership. Leadership yen kën. Na nɔŋ kë ca tïŋ, ke tiɛŋ, ke ɛn an ë consultation la looi nɔŋ kek. Ku acïn raan dït de bɛ̈n, cï man bɛ̈i kɔ̈k, yïn raan dït de bɛ̈n ku lueel cɔl yïn, yïn bɛ̈ny ku lueel looi kënë, ba interest de ba luɔi, acï kɔc dït kuɔ cï ke looi. Acï röt thiëëc kuɔ. Ca bäm ë Baidït ke kɔc dït senior youth, yakë tïŋ within ënë, none of them ever interfere kën anything. Either ye ŋö cï bɛ̈n, aye päl wɔɔk. Ee kën kën yïn Aluɔŋ, na nɔŋ kë lɔ riääk, ke yïn, wën ë team du, wek aa ke riɔ̈ɔ̈k kën. An cïn raan dɛ̈ bï jɔl. Aɣet cïn ku nɔŋ raan le lueel, lueel akek kënë, ee interest ŋɛ yen ka luɔi Aluɔŋ ke ke yïn ke lɔ nɔŋ en. Because kɔc Baidït acie bɛ̈n. Kɔc Baidït acie bɛ̈n ka ŋic, acie ka ke mïth acï ke yɔt yic. Ayen ka cïn en tïŋ ajuɛɛr kën kënë, aloi ku apɛi, cïn kɔc dït ca ke tïŋ ke cï röt jɔt ke cath en. Alɛɛc ɛn baai, paan Baidït. Dɛ diɛndɛ. Continue. Rɛ̈diɛndɛ yen ye ke bä dhiɛɛt ë kakë cök. Ëlä na de ke yïn dhuɔ̈r rɔt kɔn rɛ̈ɛ̈r kenë yïn tï tiimdun kakë. Anɔŋ kë cï rac, kë cɔɔc ë rac ë wëi yic ëtɛ̈ɛ̈n. Nhialic abï atɔ̈ kenë yïn, wɔ tɔ̈ ɣɔn yïn ëyadɛ̈. Wɔ cie bäny wën ë jäl, yïn raan ke jäl, ke ɣok lueel yöŋ ë ŋɛk bɛ̈n ë bäny yic. Anɔŋ kë piɛth tɔ̈, ku ë kë nyiɛc, ke bä dhiëër yïn. Këdiɛ̈n number 4, alɔ nɔŋ shabab. Wɔ cä luöŋ acuk gäm bäny, wek kɔckuɔ. Anyiɛc apiɛth, wek piɛth, but wek nɔŋ yic kɔn rac. Ku rɛɛc kënë wäär, aca bɛ̈n lop cök, aca bɛ̈n lop cök, guɔ raan, guɔ lɔ yök. Ë kɔn rɛɛc nyiɛc keek, ca ke piŋ. Even na cä mama dɛn ɣɔn yïk thuaar, aluel ajaike. Acie kɔn nɔŋ kë yïk gam. Cai! Acie kɔn nɔŋ kë yïk gam. So, ë kën kënë, akɔɔr ba nyiic. Aluɔŋ aca bɛ̈i, but raan aa support. For in, bï bɛ̈nydu bï ya bɛ̈ny, ë ka kɔɔr ba kɔ̈ɔ̈c wën yen. Anɔŋ ke wɛ̈t, ë ka cie bï kɔc luuk wɛ̈tkä. Nyaai ke problems, individual problem, ë ka jar social media kakë. Absolutely right. Acie loi. Na nɔŋ ke wɛ̈ɛ̈c aluɔŋ, ke yïn cɔl aluɔŋ, lɔɔr ënɔŋ en, ku jam ke one on one. Yen ka yen riɔu, ku yen ka yen intellectuality, yen ka yen tiɛŋ yï guɔ̈u. Because education does not, acï problem ke community, internal problem, acï ke parade. Aliu akɛn yök. Thukul can ke cath thïn aliu. Akuɛi thukul kuɔn ka ke wek kɔc kɔ̈k, ke yak ënɔ. Akar ba röt cɔk piny. Lɛɛt kɔc publicly arac. Ayen yï dhɔl, ku ka yen yï man, ku ayen yï muɔɔr ku wuur, ku kuanduɔn aye ke man. Absolutely right. Ee kënë, wek kɔc dït, wek nɔŋ wɛ̈t diäi adä. Ee number 5 ë kën kënë, an cï kuɔth thok. An cï bï rac jam, an cie ke kɔɔr jam. Wek kɔc dït kuɔ, ken we cɔɔl, ënɔŋ ɛn yï we bɛ̈n, yen ë we invited. Aa ke löm ke käŋ ke rou. One, ë ba observation bï looi cï man jiɛɛm Biöör Abijɔk. Anɔŋ kë cï Biöör lueel ke kërac. Ku jɔt rɔt aa lɛ̈k aluel Biöör. Acïn tëde kën kënë kɔc aa jam ëlë. Ë tök kënë, ë to observe, anɔŋ kë cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c, ke ba corrected immediately. Number 2, ë ba kë nyiɛc kë thɛɛr, kë kucku, ku ka yak nyic ye kë bï ciɛɛŋ bï lɛɛr tueŋ, ba bï lɛ̈k wɔɔk. Aka ke kerou, ke nɔŋ ɛn en ke tëdiɛn. Yï wu, yak bï gam, I think acie important. Anɔŋ kë cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c wek kɔc dït cä. Wec cï baai aca luŋ. Kɛn jam wec cï baai aca luŋ, mïth cï man raan cït Biöör Abijɔk ka luel, ba ya device, aluel raan cït man, Uncle Jɔk. Yen bï yen a device, la na de ke ŋɛɛr rac, ku ŋɛɛr rac. Instead, ye yen Abdun Agäu, raan cït General Kuɔl Manyaŋ, ku jɔl a senior youth kakë, keek ke bï ɛn a cɔɔl ku luöikï ɛn a device, ŋɛɛr rac. Ya kɔc nyic rëëc, ya, ɛn ë cuɛc dhiith, ye ɛn ë community guɔ nyic rëëc, raan rac ëbɛ̈n ë ɣël cï tɛ̈n. Ya nyic adë. Ee week as a pol ba ya na lueel Biöör ŋɛɛr arac ëlë. So duk lui associate wën yen. Akɔr ba kënë cɔp piny. Anɔŋ kɔc wën cä ke lööm. Ke kɔc luɛl ke bï käŋ aŋät. Ë dik nhial bï General Kuɔl bï tɔ̈ kën Abdun. But ë dik aba la lɛ̈k kek. Anɔŋ mïth thii cï röt ciɛk wei. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k ëyadë. Aliëp wek wën kɔc. Kɔc rac aa juëc. Ë lom ëbɛ̈n raan thïn ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Are you serious? Na luel aŋɛ yïl, ye ŋɛ raan rac, du kɔn bei. Uncle, ë mɛnh rac, oh. Ni uncle, aja rac, aja rac, awär raan wäär. Jal cök, jal cök, kɔc rac, kɔc rac abï juëc, ku na lek juëc nhiam. Ë ka abï, abï kɔc piɛth, yen wɔ ye kɔc piɛth abï wɔ nɔ̈k. Käŋ ke rou abï rɔt looi, either bï we waan, bï lɔ ku tök ku wundɛn ku kon ke wek, ke we bï cien kɔc bä ke mac, kɔc bï wek kek aa bäny. Ëna lek taŋ, ë ka bï ɣök, ku yurkï wei, ku näkkï wek. So, jälkï kɔc piɛth kuɔn wël le, ku luel akënë, aŋɛɛr rac, jälkï bɛ yɔ̈ɔ̈k, ku luel ayï, jɔku bɛ nyuc piny da bï ŋu. Mugic, mugic, mugic. Bï ŋu looi. Ë kɔɔr ë kakë aa juëc mɛnh wän mäth, jɔku bɛn tïŋda, ye bï ke piööc, bï käŋ nyic, kë bï looi. Bï process ben ke piööc bï ŋïny. Na ye bï ke nɔ̈k, ke we gɔl näk, because abï we mär, abï we nɔ̈k nhial. Dɛ diɛn de ba lueel, ku ke kë raan ëbɛ̈n. Anɔŋ raan jam ku lueel, lan adë ke yen aba maan. Ku adït arëët nɔŋ wek, wek kɔc dït. Aluɛl kë meth, amaan acä kɔɔr. Ku na le ku mɛn yïn, ku lɔɔr ku piŋ en, ke lueel, yöŋ ee mɛnh ŋɛɛ, yöŋ ee rɔt bɛ̈n amaan. Apiɛth, ya ŋa ye maan, ku lueel aka bï kɔc nhiaar man? Aya lueel ka lëu, even Nhialic paan nhial, yen ka yen jam ku lueel lɔc tök, ee ba ya jɔk, or ba tɔ̈u ënɛn. Acïn kë lɔ gäk gäk, so na man ɛn, ku ca nyic, can confirm bï yïn mana, yï raan yïndï, wala yï raan yïndï, kïn ba man ëyadë. Du complain be looi, we cä ke lec. Cï la baai pandiɛ, ɛn cï be jat ke we.